Talk. Nganong mahadlok man gid mag-share sa akong video. Nga video raman ta na, pwede raman ta mo makatabang og isig ka tao. Kay ako gani diri naning kamot ko din yo na maglampas sa pagod diri kay akong tamnan otro og luya. Kay didto mo pud to tong paaboton nga maharbis. So dapat kung ayha maharbis mananom na putag usab diri ah. So, mo gina ning kamot gani ko diri video-video mo ni akong gihimong istan ning kamot intawon ko. Kay ako raman isa diri sa manghod ni uli naman so no choice na gid ko wag gitig video sa kuha. So dili lang tinabangay lang unta ta ba isip content creator. Wala man siguro bayad no. Kung mutabang kag isa ka tawo, pila ra may pag-react ana, pila ra may pag-share. Pobre lang in town eh. O, gapaning kamot gani kog pananom dreg luya. Mahirap maging mahirap, pero mas mahirap yung taong wala